Tere, minun nimi on Kristiina Heinmets, sieltä kuulette ääkirja Eesti Naine podcasti. Iga nainen on luku. Tänään on studios nainen, kelle tahtejõud on imetlusväärne. Ta on pidanud oma elus ennast tõestama mitmel korral ja ta on alati õnnestunud, sest sõnad töökus, pingutus ja enesületus viisid ta olümpiamängudele ja armastus Eestisse. Tere tulemast, Anna Levandi. Tere hommikust. Tere hommikust, Anna. Mul on väga suur rõõm, et sa tulid siia saatesse. Ma tean, et ma küsisin väga ammu sinu käest, aga siis sa oled nii kiire, et sa isegi tahad mõelda nendele detailidele. Nii et hea, et sa siis seda suvel selle hetke leidsid ja ma tean, et sul on juba täna varsti lennuk. Nii et hakkame aga pihta siis oma vestlusega. Ja. Sa oled suudnud teha midagi, mida tänapäeval on väga haruldast ja erakordselt, et me hommikul ka mainisime seda, et sa oled siiani abielus, sul on kolm imelist last. Ja sa näed selle juures nimeline, nii energias pakatav ja hoopis teistmoodi välja kui selline tavaline, ütleme, eestlanna. Mis on sinu Kas just eestlanna või ütleme, sa ütled, et tavaline, no, harjunud välimusega naine minu vanuses. Ja. Ei, ma pigem ütlen selles mõttes, et meie eestlastena oleme ikkagi tagasihoidlikumad. Ja ei ole. Me oleme ikka palju nagu sellised, noh, ei julge kõike teha ja kardame nagu ette. See võib olla kunagi vanasti oli nii. Nüüd eestlannad on ka kõvasti muutunud ja väga, väga vabamaks, julgemaks ja ma kohe näen seda. See on muidugi avatud maailm, see annab jõudu ja julgust just naistele. Mul on hea meel selle üle ja mul annab ka jõuduse. Aga no, see on töö. Jälle nagu sa ütlesid, et see on pingutus ja töö, aga see nii samagi on midagi tule sulle sülle. Et, kui tahad hästi välja näha, siis peab tegutsema selle nimel. Et, no, ikkagi lihased vajavad treenimist ja talrikus on vaja vaatata hoolikamad, mitte küpeldama kõik järjest. Ja muidugi aktiivsus. Ja minu õnn on see, et ma tegelen sellega, mida armastan. Ja armastan seda, millega tegelen, et see uisutamine on annud mulle elus väga palju. Ta läbi uisutamise ma olen oma mehe treffanud ja siia jõudnud ja see on ikkagi, ma lähen jäähalli ja mu hing on paikas ja mul rahu on sees ja ma teen, mida ma oskan ja mul see väga, väga suur nauding seda teha. No ja väga suur pluss, nagu öeldakse, tööd on külmkapis ja külmkapis liha säilib paremini. Et jah, võibolla on sellised plussid, aga no ma ütlen, et kõigi tähtsam ikkagi teha sellist tööd, kus sa näed perspektiivi, kus sa näed arengud, kus sa nagu kalavees oled. See on super. Kuidas sa sattusid ilusütamise juurde, et sa rääkisid nii ilusasti sellest, et sa lähed sinna saali, sa tunned nagu seda rahu ja et sa oled kodus. Et mida sa mäletad oma esimesest hetkest, kui sa läksid esimest korda uisusaali, et kuidas sa üldse sellise spordialani sattusid? Kindlasti noh, tollel ajal oli see väga populaarne ja väga paljude tüdrukute jaoks suur unistus. No praegu ta on Venemal veel rohkem populaarsem, aga see on armastus esimest pilkust ja ma ei leinud saali. Hoopis mul oli kaks sõbrannad, kes natuke vanemust olid ja noh, kuidas me seal hoovis mängisime kodus. Ja järsku nad tulevad, et sa tead, me siin panime ennast kirja uisuringi. Teistmoodi ütleks, ei mingisuguse spordikulm, et lihtsalt uisuringi. Selline õue väljakul. Suhteliselt kodust lähedel, no Moskvast ei ole midagi lähedel, aga no suhteliselt. Ja siis nad nende uskudega, aga no siis tolle ajal oli tõesti igas hoovis ja need liuväljad tehti. Ja siis see, mis nad liuglevad nii, ma ei kõtta, et milline nägu mul oli, aga see on tõesti armastus esimest pilkust. Ja kohe tulin koju ja siis kui ema tuli töölt ja siis uisutama. Ja no, tal võttis tükk aega enne, kui ta leidis mulle usud, sest no, tolle ajal ei olnud midagi poest osta üldse. Keegi mingisugune sõbranna, talle andis väga kasutatud usud pruuni värvi, sellised kõrged ja kaks suurust, no, suuremad kui mul oli, aga selle ei olnud tähtsust. Ja siis ma palusin ennast ära viia sinna sammo, kus need tüdrukud usutasid. Ja no ilmselt mingisugust annet ikkagi on ja see armastus ja siukene sisemine hääl ütles, et see on õige minu asi, mis mulle sobib ja meeldib ja kohe hakkasin ikkagi liuglema ja kohe hakkasid asjad tulema, aga no märtsikuus või mis seal on märtsi lõpus, aprilli alguses see jää sulas
Ja siis treener ise ütles, et teate, mingi spordikooli, mingi kuskil, kus nagu treeni tehakse tõsisemalt, sest tüdrukule on näha, et on annet ja mingi proovima. No, võt see oli see järgmine otsus, et kuhu, sest Moskvas olid suuremad valikud. Ja väga, väga jälle naljakad, et no ise hakkas mulle nimetama erinevad klubid ja siis ta ütleb selline, no need Dünamo, tööriservid ja kõik ja kes on need Lokomotiiv ja siis ütleb CSKA, mõtlesin, mis see on? Tundus jälle, no miks pärast ma seda? No oli vaja mul valida kõige rangema, kõige raskema, et siit me oleks võinud niisama liugleda, et ometi mängisid juba sellel ajal juba klaverid ja päris hästi, mul ema on klaveri õpetaja ja seal anned olid võibolla palju rohkem kui isegi usutamises ja oleks võinud nagu noh, mõnusalt edasi minna, unistasin Prantsuse Lütseumisse minna, et nagu mul vennad käisid, et noh, siukane teine ettekujutus oli. Aga järsku sattusin nii range spordikooli ja võeti no katseaega, sest minu vanus juba aasta aega oli harjutanud ja no muidugi palju paremini olid. Kuhnas olid siis? Kuuene. Nii kuus öeldi, et on juba vana? Ja. Ega praegu ka, ma ütlen ka, et kuus on vana, et usitamised tullaks ikkagi neljas, et mitte hiljem, 3-4 ja siis jõuad seda kogu suure mahtu ära õpida enne, kui sa jõuad juunioride järkusse, et see on väga suur maht, mida on vaja läbida ja aeg on vähe suhteliselt. Ja siis juba ka öeldi, et jah, et vana ja hilja, aga otsustas seda, et mul midagi näidati ette ja ma kohe tegin järgi. No need ilmselt juksed kergemad asjad. Ühekordsed hüpped kohe tegid, no nagu silm kiiresti ja haaras ja kiiresti ja keha tegi. Ja siis sellega võeti vastu, aga no esimesed 4 aastat ma olin kogu aeg viimaste seas. No kogu aeg, ütleme saba jäi pidevad ukse vahele, sest seal visati välja iga aastak. Esimesel aastal üldse 15 last 45 ja järgmisel nagu 10 ja siis no veel, ütleme, esimese klassi me läksime, meid oli 45 ühes klassis ja see on esimene kooli, me läksime, olime juba 30 esimes klassis, siis neljandas klassis meid oli 10 uisutajad ja siis tulid need teised spordialad, aga 10. Klassi ma lõpetsin üksinda. Iluisutajana oma klassis ja sest tuli teise spordialad. Ehk siis nagu ei saa öelda, et kõik vanasti oli tasuta, ei olnud midagi seal tasuta, tasuta anti nendele ainult, kes oli seda väärt, kelle poolt nagu riik ootas midagi ja ootas ainult tipud ja sest mingisugused 20. Kohad kedagi uitanud. Võt, et no, võt, siukene nagu lugu läks. Kui sa mõtled tagasi sellel ajal, siis sa ju põhimõtteliselt 6-aastases saadik pühendusid ainult ühele asjale. Absoluutselt, no ma pean tunnistama, et näiteks jalgratas ma õppisin sõitma alles Eestis olles, sest mul ei olnud aega. Päriselt. Mul ei olnud aega, et no miks pära, sest 2 korda päevas oli trennid, kohe esimesest klassist, et plus kool ja see kõik oli tunja sõidus oma kodust. Ehk siis oli vaja minna bussiga, metrooga, jälle seal trammiga ja jala. Tund aega ühes suunas. Hommikul sõitsime välja, ise aitas väga palju, et ta nagu, tal väga meeldis sport, ta on üldse sportlik sükkane inimene, et tema tegeles minu uisutamisega. Et ta viis sinna, hommikuna trenn, siis kooli, siis pärast on jälle trenn ja seal no koolis õppisime neid kodutööd ja siis õhtul alles koju, no kus ma siis näed seda jalgratas sõitan ja suvel on need laagrid. Ja. Üks laagr teise otsa. Ja just, et selles mõttes üksed nagu tavalised asjad, mis iga laps oskab, et ma pidin õppima tunduvad hiljem, aga no mis sest? seda põneva mul oli, et 20-sed hakata nagu jalgratast õppima, aga no. Sa mõtled selle ajale tagasi ja sa oled ju täna ka ema, sul on 3 ägedalt, väga ägedat poega. On. Kui sa mõtled tagasi, et kui nende elu oleks pidanud olema selline nagu sinu elu, et kas sa oleks tahtnud nendele sellist elu? No, kui alustame nagu tagant, kõige nooremal ongi selline elu. Mm-hmm. Ja ta naudib täiega seda. Ja ma näen, kuidas ta naudib. Ta teeks veel rohkem ja ta pühendub, no ta on nii
200% pühendunud sellele, millega ta tegeleb, sest ta, see on näha, et ta ka armastab seda. Et hetkel me oleme siin, aga tema on välismaal laagris ja üksinda tuleb koju. Et arvestades neid praegu lennu olukorrad, ma natuke hirmuga mõtlen selle Frankfurti ja kuidas ta saab seal hakkama selle hullumajaga. Aga no ma loodan, et saab hakkama. Kas ei ole... 16 aastane ikkagi ja näiteks no, Arman keskmine pojaks ja tennisega oli täpselt sama asja. Et Andersi puhul me natuke kahetseme, et me ei annud talle seda sporti nii nagu no, päris suures koormuses, sest ise olime tolle ajal väsinud spordist ja mõtlesime, ah ei, rohkem ei taha. Ja nüüd kahetsen, et see tegelikult ta oli hästi andekas juba looduse poolest, aga no, ise me nagu ei suutnud talle anda, mida ta oleks võinud saada, et tema jaoks sporta jäi sellise, no ütleme, pigem harrastustasemele. Kui oluline on vanema roll selles, et lapsest midagi saaks, et nagu sa ütlesid, et su noorem poeg on ise juba nii pühendunud selles, et ta armastab seda ja te vanematena toetate. Aga kui oluline on ka vanemale teinekord näha, et laps on andekas, aga see väike lükke on vaja veel teha sinna juurde? No sõltub spordialast, aga no kui me võtame need sellised spordialad nagu uisutamine, ujumine, tennis, no sellest varajased ja võimlemine, et vanematest sõltub 100% kõik, 100%. Sest laps veel ei saa aru, no laps väsib ära, ta puhata, see on normaalsus. Aga see väsimuse on nagu mõõdud on olemas ja puhkamise mõõdud on olemas. Muidugi tuleb puhata, muidugi. Ja laps ei pea puhkama, no ütleme, diivani peale pikutades. Ja kui sa viskad talle palli õue, ta juba puhkab. Et see nagu tegevuse vaheldus, et kord üks asi teed, kord teine, kord õpid, kord mängid, kord veel midagi, siis ta ei pane tähele, et on väsinud. See on väga suur vanemate oskus, et suunata lapsed. Et neid ei pea kogu aega nagu sundima. Selle vastu ma olen kategooriliselt, mitte mingil juhul sundima. Et tee asja huvitavaks. Et seleta, räägid nende, väga palju rääkimist on vaja muidugi. Et siis no, laps saab aru, mille jaoks mõned asjad tehakse, miks peab nagu nii palju, nii suure koormusega tegema. Ja tegelikult ta ei tea, mis on palju. Tema ei tea, meie täiskasvanud teame, aga laps ei tea. Kui sa paned teda 24-7 harjutama, no ta mõtlebki, et okei, näiteks Jaapanis see on normaalsus. Nad 7 päeva nädalas töötavad ja see on nende normaalsus. Me ei kujuta ette, et meil ei oleks niimoodi ilma vaba päevat, et mis mõttes. Aga nendel on see okei täitsa. Ja tõikesed lapsed on 7 päeva jääl? Jah, seal on, jah. Seal on ja see on ja vanemad tööl ja nemad on jääl. Ja ma arvan, no Arleti jaoks oli see... Pigem see, et mitte see, et ma kasvatasin teda midagi ja vaid oli lihtsalt eeskuju. Et oma, ta nägi, kuidas ma lähen tööle kella 6 ja kuidas ma treenin ja kuidas ma tulen, mis koormusega see kogu see rutiini ta nägi ja see oli tema jaoks normaalsus. Et midagi ekstra. Sa ütled väga õigesti, et see elustiil, mida sa oled valinud, see ongi sinu normaalsus. Ja teiste jaoks kõrvalt võib see tunduda täiesti ebavajalik, miks peab nii palju tegema, miks peab lasne palju sundima, aga noh, ma tulen nii täpselt samamoodi sellisest, et need olid minu valikud ja minu vanemad mulle võimaldasid selle ja ma olen väga tänulik ja täna ma proovin emana samamoodi, kui lapsel on unistused neid täita. Ja just, et kuulad muidugi need unistused ja jätad meelde, otsid sobiva aja, kus ja. Need unistused võib täita, et ega kui laps oskab väga palju tööd teha ja sisemiselt pingutada ja ületada raskused, siis tema unistused on ka alati väga reaalsed. Väga reaalsed. Ta ei lenda taevast, ta saab aru, no ütleme, kui palju mida maksab esiteks, kui palju, kui reaalne see unistus on ja väga suur nauding lapsele pakkuda tema unistused, kui ta on nii palju panustanud oma elus. Ja ma arvan ka töökus on see, mida õpitakse, et pingutama. Jah, ja pingutusest naudingu tundma. Jah. Sa räägid ilusesti nagu selleks emaks olemisest, aga sa olid ju ikkagi suhteliselt noor, sa olid tulnud ühest riigist täiesti teise, see oli veel tollel ajal väga keeruline aeg sinu jaoks. Et ma lugesin ühte artiklit just, kus öeldi, et kui sa tulid Eestisse, siis sub Eesti ühiskond ei suhtunud väga hästi sinusse, sest oli see Nõukogude Liidu lagunemine ja siis sellised teatud konfliktid olid õhus. Aga sa suutsid teha midagi 6 kuuga.
sa võtsid sellise sportliku asardi endale, sa õppisid ära keele ja sellel hetkel, kui sa andsid 6 kuud hiljem intervju eesti keeles, siis sa suletsid kõiki eestlaste südamed. Ja minu jaoks oli üllatus, kui lihtne see oli. Et, ja, õppid ära eesti oli. Keel. Kuidas ja, see on lihtne? No, aga miks mitte ju? Mille poolest ta on nagu, no, kui võib-olla jaapani keel, ilmselt ma ei õppiks ja kuue kuuga. Või mingi euroglufi teadeised, et no, araabia keelt vist ka mitte. Aga see on Euroopa keel, et no, selle jaoks ma olen koolis käinud, selle jaoks nagu olen harjunud, mis moodi seda õppida. Ja muidugi see sport ja jälle see oskus tööd teha, see aitasid, et ma teadsin, mis moodi ma pean õppima, et saavutada edu. Kindlasti iga päev. Kindlasti mul oli 20 sõna päevas ja see oli mul tukane paberikene kleepitud vankri peale, lapsega vanalinna jalutama, sest ta ainult seal magas ja nende munakivi peal, et rahulikus olukorras Anders ei maganud. Seal me saime temaga 3 tundi jalutada ja siis need 20 sõna oli peas. Ja nii see läks ja ütleme muidugi jah, jälle see sportlik sihikindlus ja töökos aitasid elus ka. Aga jah, valisin kõigi ebasobiva maja siia kolimiseks, just laulav revolutsioon, rahva kangelane tuleb olümpialt ja siis võtab venelast endale naiseks. No see on ikka päris karm. Kas sa nüüd täna vaatad nagu tagasi, et noorena sa tegelikult ei mõtle nendele detailidele, et armastus on armastus ja sa jälgid oma südant. Ja armastus ei tunne piiri. Ma üldse ei teadnud, kuhu ma sõitan. Ja ma nagu südame järgi sõitsin ja siis nagu sain päris kreepsu, kui siia jõudsin. Aga tagasi teid ei olnud. Ja ma ei ole see, kes tagasi pöörab. Kes annab alla? Oh, ei. Ja. See on nii minu nõrgus kui tugevus ja mõnikord oleks targem alla anda, aga ei. No ma olen vähte tehtkujust ja siis surun ikka lõpuni vastu siin. Tegelikult on ju ka see, et sport on see, mis õpetab, et ära on alla. Ta annab sulle selle tegelikult, õpetab sulle see distsipliini, et sa pingutad ja pingutad ja kui sa enam ei jaksa, sa ikka pingutad ja sa jõuad nagu siis selle, nagu sa ütlesid ka selle võidu ja naudingu. Raskustest üle siis sa mõtled, et oo, ei olegi nii raske, aga see on naudingu väärt. Ja et neid paljud keeluspingutused andsid mulle jälle selle kinnituse, et peab pingutama. Kui sa sattusid Eestisse, Moskva on ju suur linn, suured teatreid, kindlasti need uisu ruumid, kus te praktiseerisid ja need olid ju suured, need olid võimsed, need olid tollel hetkel kindlasti maailma tasemel. Ja sa sattud sellesse väikesesse Eestisse, kus kõik oli tegelikult tollel ajal natukene ligad ja natuke logadi. Ja asjad olid kõik pisikesed, väikesed. Noh, Tallinna vanalinn 3 tundi, ma arvan, et sa tegid mitu ringi seal peale. Moskvas 3 tundi, sa ei suudaks ühest otsast teisigi käia tegelikult vanalinnas. Et kui suur šokk oli sinu jaoks tegelikult sattuda suur linnast mõnes mõttes, nagu Tallinnast kuskile pisikesse külakesse? Selles mõttes just mitte šokk oli, vaid see oli nauding, sest no Moskvas mida sa näed, sa arvad, et see kõik on nii suur, sugune ilus nii edasi, tegelikult on tavaline igapäevane elu, see on metroosõit või siis tolajal oli vähe, kellel auto, et no minul oli juba selle ajal ja siis no need trafikud, sa nüüd seisad kuskil valgusfoori taga. Et seisad ühes suunas, sa teid need kõik treenid, siis sõidad tagasi, siis uuesti õhtuse treeni lähed. Et see kõik need teatrid ja kõik muud asjad, sul lihtsalt jõudu jaksu ei ole. Et üks ainuke vabapäev, mis meil oli pühapäev, no pool päeva ma magasin. Ja pool päeva üritasin ennast kuidagi nagu ette valmistada järgmiseks nädalaks. Et see tundub kõik nii rooseline. Aga Eestisse jõudes, no esiteks ma sel hetkel lõpetasin sporti. See oli väga suur muutus. Et minu elus ei olnud enam, tipsport ei olnud igapäevased treeningud. Ja algas no täiesti uus eluetapp. Armastus ja nagu see lapse, esimese lapse ootamine, see oli ikkagi... See on ka hästi suur nauding ja me elasime vanalinnast lähedal
Ja iga päev ma läksin veel siis, kui ootasin last ja läksin jala, ostsin seal kino kosmose vastas, müüdi need visikised lilled ja iga päev ma need ostsin ja jalutasin ja see oli midagi. Ma neid tunned siia maani mäletan ja see oli nagu no kuskil paradiis sattus. Kõik on rahulik, keegi kuskil ei jookse ja see osa oli see, millest ma olin unistanud. Minja ilmselt ei ole suure linna inimene, mul ei meeldi suured linnad. Me elasime 4 aastat Lillehammeris. No see on veel parem. Mul sobivad väiksed kohad ja väiksed rahulikud. Aga ütleme, iga mul ei ole kunagi. Mina olen väga palju oma mõtetes ja oma sisemises maailmas. Mul on alati peas mingid oma stsenaariumid ja selles mõttes minu jaoks ei ole üldse oluline, mis ümberringi toimub. Minu jaoks on tähtis minu sisemine maailm. Ja seal ei ole kunagi iga. Mis on siin sisemise maailma, kuidas öelda see senaarium ülesehitus? Et meil on kõik nagu, me iga üks ehitame oma elu üles nii hästi valvasti kui me oskame ja meil on igal ühel omad teatud detailid, mis on meie jaoks sellised põhiväärtused ja meie reaalsed igapäevased vajadused ja need on alati meie senaariumi osad. Et mis on nagu sinu sellised põhidetailid, mis peavad alati sinu senaariumis olema? No, ma olen alati unistanud tugevast perest, sest vaata, minu vanemad on lahutatud, nad ei suutnud säilida pere, nad ei suutnud koos elada ja ma nägin, kui raske on lastele selle seoses sellega ja minu nagu lapsepõlve unistus oli, et kui ma leian endale sellist meest, et ma teen kõik, et see läbi elu oleks üks ainuke. Et koos temaga kõik head ja parimad ja kõik raskused läbida ja lapsed kasvatada, see on minu nagu ammune unistus ja ma loodan, et mul õnnestub see, sest no, me ei ole veel nii vanad, et öelda, et on õnnestanud, et kõik võib juhtuda, aga igasugused ja rasked perioodid ka on olnud, aga no ikkagi tahe säilida perekond tahe olla ühes koos, see on suur asi, aga ikkagi see tahe otsustab väga palju. See on koostöö? Absoluutselt, üksinda ei saa perekond säilida, aga no samas, no kõigil võivad olla sellised nagu rasked perioodid ja kunagi me teine teisel oleme öelnud, et raskedel perioodidel me toetame teine teise. Olgu see oli, muuses on väga naljakas olukord, kui mina ütlesin oma jah, ma ei teadnud, millele ma ütlesin jah. Siis sel hetkel ma eesti keelt ei osa. Aga ma loodan, et eks ta oli traditsiooniline, et ma nagu ikkagi öeldakse abielu veel. Et kui minul olid oma vaimsed raskused, siis abikaas aitas ja kui temal tekisid need mõõnad, siis mina üritsin olla tugev, et me jääks koos, et see meie pere suurepärane ja suur perekond ikkagi säiliks ja lastel oleks ja laps on ka meil juba, et see on suur asi, suur perekond, see on suur asi ja see on väga suur väärtus, no minu jaoks isiklikult. Sa ütlesid jah nendele sõnadele, mida alati Eestis, kuidas öeldes need pulmakorraldajad ütlevad, on nii heas kui halvas ja see ongi täpselt see, mida sa ju kirjeldad, et kui ühel on halb aeg, siis sina oled see kalju, aga teisel on halb või sinul on halb aeg, siis peab olema teine sinu jaoks kalju. Just. See ongi perealus. Ja sellest ongi nagu, et no kui tore ja head, no jah, see on okei, aga võt just kui on raske, võt siis selgub, kas on su kõrval õige inimene või mitte. Ja no samas need õiged inimesed nagu koos kasvavad ja koos arenevad, sest no me siis kui me saime Alleriga kokku, no, me olime ikkagi nii noored ja rumalad, no sorry, vaata, mul ei olnud eeskoju vanemade näol, et kuidas perekond peab üles ehitama, kuidas üldse peres elada, mul oli väga hea eeskoju minu vanem vanaisa, no, vaat, nagu no, kaks hinge ühes.
see on tõepoolest, nad, see on unistust, kuidas nagu kaks inimest võivad koos elada. Võt see eeskui oli, aga vanemade näol ei olnud. Allaril oli nagu väga hea tugev perekond ja vanemad koos ja see on tugev pere. Ja mina väga palju õppisin tema ema käes, et no nägin, kuidas ta mehega käitub ja kuidas ta nagu ei ole ka lihtne. et nagu ta alati isetleb, need levandid on keerulised. Et, no mitte levandid, no kõik mehed on keerulised mingil hetkel. Ja. Et seal õppisin, aga ikkagi ma nüüd vaatan näiteks oma noorema minja peale, kui suure ja korraliku sügava koolituse tema on saanud oma ema poolt. Ja kui targalt see tüdruk käitub minu pojaga, kuidas ta nagu, ta õpetab teda perega elada, ta paneb kõik väärtused paika, et kõik asjad on läbi rääkitud, kõik arutatud, kõik nagu siuksed, no me teame need, mis konfliktimomentid tekivad koos elu jooksul, nad kõik rääkivad ja kõik arutavad ja lepivad kokku ja see on fantastiline ja nii noor inimene juba nii, võt oleks selline õpetus näiteks koolis oleks ideaal, võt see asja rohkem õpetada noortele. Kuidas hoida ja luua suhet? Täpselt. Ja mis on peres, on millised tegelikult igapäevased asjad, mis mõjuvad koos elus. Et, see tundub, et armastus, no muidugi armastus on, aga mõned lihtsad asjad võivad täiesti kõik rikkuda. Et võt sellist õpetust oleks vaja anda. Samuti me siin hiljuti allergi arutasime, et mida poistele võib õpetada, no tegelikult tüdrukudele ka, et näiteks no elementaarsed asjad, et kuidas need no veetorud ütleme parandada, kuidas elektri elementaarsed asjad, ma ei räägi keerulised mingi ehitust, aga elementaarsed asjad, et iga noormees oskaks kõik need kodus kiiresti parandada, et sellist õpetust oleks vaja nagu elu õpetused. Elulist. Ja elulist suhtede õpetust on vaja nii poistele kui tüdrukutele. Ja et kui palju need peresid on laiali läinud just sellepärast, et no elementaarsed oskust ei ole. Ja mina tean enda näol ka samuti, no nii lollakad oli. No lihtsalt armastus muidugi silmad punnis kõik, ja, aga koos elamine see on hoopis teine asja. Mis on sinule see pikk abielu ja kooselu ja selline mõistusega, kuidas öelda, rääkida, mida sa praegu teed? Mis on need võibolla hetked, mida sa nagu mäletad, mis on sulle nagu olnud õpetlikud ja mis on annud sulle jõu, et jah, ma tahan minna edasi, jah, ma ei anna alla. Et need on olnud kindlasti väga keerulised, väga rasked, on kindlasti olnud ka palju pisaraid. Aga mis sa tunned nagu nendel hetkedel, et mis on sinu jaoks siis nagu see perekonnas kõige olulisem, et sa juba rääkisid, et me oleme üksteise kalju, aga mis on kui võibolla need detailid, mida sa oled ise kogenud, et sa ütlesid, et sa olid nii noor, siis kõik tuli koos õppida ja kõigest oli üksi või koos üle saada. No, ma ei tea, võibolla väga lihtsad asjad tegelikult, millest nagu ei tahaks loobuda, et väga lihtsad asjad, näiteks koos ärkamine, hommikune kohv, koos joomine, inimesega, kellega sul on lihtsalt hea, isegi vaikides hea. Lihtsalt vaatame aknast välja, vaatame minu roosid lemmikud ja meie koduilus ja mis on ka meie kooselu tulemus. Ja see on lihtsalt hea, see on sükkane sisemine rahu ja et sellised asjad on väga raske kaotada. Siis näed, millised tõesti suurepärased poisid me oleme üles kasvanud ja see on neid väärtused ja on nagu väga-väga lihtsad. See ei ole midagi keerulist. Ja. Aga võt, kuidagi neid kaotad nendest ilma jääda, see on väga valus. Ja sellest nagu selle nimel on, ma olen valmis ikkagi kõvasti pingutama. Ja no ma ütlen, et no, kuskil nagu õhtul lähed ja jalutama ja vastu ka tulevad sellised paarikesed inimesed lihtsalt räägivad ja mõtlevad, no tõesti on ilmselt ammu juba koos, no me oleme juba 33 aastat koos ja on millest rääkida. Kogu aeg on millest rääkida, midagi arutada, mingid tõsisemad ja mingid lihtsamad asjad ja et võt no koos hingamine, koos olemine, koos mõtlemine, mingi plaanide ehitamine ja mingi sugune, no kas või kasugused unistused, unistuste täitmine, meil ka on omad unistused kõigel ja
see on mõnus ja võt see on minu arust koos elu, et ma ei kutte, et kellega võõraga, kuidas ma seda lähedust võin nagu tekida, et no, kas või isegi nagu ütleme no. Sa ei näe teisi inimesi kuidas öelda oma partnerina? Ma tean väga hästi, millest sa tegelikult räägid, et ma olin ka pikalt selles mõttes abielus ja kogu selle perioodi ma ei osanud vaadata ühtegi meest kui meest, et ta võiks mulle meeldida. Ja ma... Et see oli hästi naljakas. No, sinja ütled, et niimoodi, aga ma veel mõtlen, no kellele ma ikka võin meeldida, et no mis mõttes olen juba nii vana ja et no, et ei, no minu pigem võibolla ennast nagu hindan alla. Ja ma ei oska tõesti, ma nagu ei taha isegi nii väga selle üle mõelda, aga no kui on midagi, mis on hea, siis on vaja, siis on vaja kõik teha, et see jääks ja see areneks ja et see tundub, et kuskil on parem, nagu öeldakse, on hea seal, kus meid ei ole. Ma ei usu selles, et nagu meil spordis on tihti treenerid vahetakse, arvetakse, et no kuskil on parem ja No ja mingi aeg nagu see armumine, et mõned kuud on võibolla hea, aga siis sake läheb üle ja siis mõtled, mille poolest on see paremini kui ilmine, kes teab sind kõik sinu nõrgad ja tugevad kohad, kes oskab sind nagu õigel hetkel õigese vormi viia ja keegi võõras, kes on lihtsalt emotsioonide peale siin treenib ja et siin on ka samad nagu võrdlused, et Ma ei usu selles, et kuskil on paremini. Kui sa lõidi uisu kooli Eestis, see oli selles mõttes ju legendaarne otsus sinu jaoks, et sa oled tuled tippspordist, sa proovid treenerina hakkama saada, sa lood päris oma kooli. Seda ei suuda mitte iga treener. Sa võid olla väga hea treener, sa võid olla võibolla isegi mitte nii hea sportlane, aga sa võid teha head uisu kooli. Et sa pead oskama kõik need oskused kokku panna ja taas see distsipliine tahte jõuda. Kuidas nagu sa ise selle otsuseni jõudsid ja kas sa ei kartnud või on sinu jaoks hirmutav, sest see on ju suur asi. Milline vastutus on sul ju laste ees ja kogu selle, kuidas öelda, Eesti riigi uisu spordi ees? Ja alguses, kui ma tulin Eestisse, no siin olid need oma need dekreet puhkused nii vahepeal, aga siis kui ma läksin tööle, ma läksin kõigepealt munitsipaalkooli, Tallinna ja spordikooli, ma läksin tööle õppealajuhatajana ja natuke treeneri rollis ja töötasin seal aasta või kaks ütleme, aga siis ma sain aru, et mina ei taha mitte midagi lammutada. Absoluutselt, mul ei ole eesmärki midagi lammutada. See, mis on siin olnud, inimesed nagu hindavad seda kõrget ja väärtustavad, jumala pärast. Aga mina tundsin, et mina näen selline nagu uisutamise õpetus teistmoodi. Ja ma ütlen, ma ei aruta kunagi kedagi teist. See ei ole minu asja arutada. Ei isikliku jalu inimestel, ei see, kuidas nad töötavad. Et iga üks teeb, mis oskab, mis saab. Aga mul oli lihtsam puhta lehe peale. Täitsa nagu ütleme põllu peale, nagu Škoda jäähall tolle ajal oli... Kesed põldu. Kesed põld, mitte midagi tolle ajal ei olnud. Liina servas veel. Ja mitte midagi. Ja, ja kerkis nagu jäähall tänu no, ikkagi Allari ja entusiasmile, et leidis õiged inimesed, kes suutsid tolle ajal panna raha, siis see on ikka hullumeelsus oli. Aga no, minä andsin nendele nagu siukse kindluse selle mõttega, et mul oli kool ja ma näitasin, et see kool muidugi areneb ja kasvab suureks. Ehk siis ma suudan ära osta kõik need jäätunnid, mis ma olen lubanud ära osta. Ja seda oma lubaduse olen juba 20 aastat täitnud korralikult. Aga see oligi see mõte, et ma pakun midagi muud sel baasil, mis ma olen läbi elu kogenud. Ehk siis, mis on Nõukogude Liidus, see spordikooli teadmised, süsteem, ja kuidas nagu, no just süsteem ja siis see kogemus mis ma Norras sain töötades selles nagu, no tavalises klubis ehk siis ma miksisin natuke vastavad sellele, mis sobib Eestis, sest Eestis päris see mis toimub Venemal, me ei saa seda teha, me ei saa tänapäeval? Ja ma olen kohe järgmisel päeval vanglas, et kui ma vähegi üritan seda teha, et meil on keelatud sellised võtted, mis seal on normaalsus. Et, ja siis ma seda miksisin ja mis minu õnneks päris palju treenerid oli seda sama ihaldanud. Eks mis siis mul tuli selline hästi entusiastlik noor ja selline hästi töökas kollektiiv.
Ja ma ütlen täiesti uskumata see tuumik, mis meil on. Me oleme 20 aastat koos. Naised. Naised. See viis naist ja see on täiesti uskumata. Aga see töö kannab vilja ja see on näha, et ikkagi kogu aeg tulevad sellised pärlikesed, tulevad üks, teine. Meil ei tule midagi siin Eestis massilised, aga no ei saagi olla. Sest meid on hästi vähe, aga pidevalt selline töö annab ikkagi vilja. Et, treenerid on tugevaks treeneriteks on kasvanud ja sportlased tulevad. Et, see on ka jälle nauding. Sa näed, et nagu sinu laps kooli näol, et ka on tubliks saanud ja suureks saanud ja tugevaks saanud. Ja see on ka minu jaoks nagu ema, ma olen selle kooli ema, see on ka oma moodi nauding. See on ilusesti räägid tegelikult, et viis naisleid selle kooli on suutnud veel 20 aastat jäänud sõpradeks. See on väga hästi tegelikult öeldud ja väga ausalt öeldud. Järulikult põhimõtted ja. On õiged ja on paikas. Eks meil ei ole siin midagi kadestada teine teise juures ja ei ole midagi nagu tahta, mida teisel on. Meil on kõik võrdne. Meil on põhimõtted paikas. Töötame sama süsteemi järgi ja siis ütleme, et see sobib inimestele. See ütles ka väga ilusasti, et Venemaal see kool kindlasti, kus sina olid, seal tehti tipsportlasi ja sealne treeningmeetod on kindlasti, noh, seda see ei kannata täna, ütleme, võibolla siin kõne praktikat, mis sõnad ja mis sõnavara ja milline treening asi ja mis moodi selle seda kindlasti tehti. Ja noores oli kindlasti hästi humaanne lähenemine, mida sa nagu nägid, kus võibolla see sport ja uisutamine võis olla ka selline hobikorras ja laste jaoks nagu dissipliini ja kohuse tunde nagu selles mõttes hästi nagu vabam kindlasti, et nagu kaks äärmust. Mm-hmm. Ja see, mis sa Eestis lõid, nagu sa ütlesid, sa tegid sellise, mis siia soovib sellise kesktee. Et sul on ka kindlasti väga palju gruppe, mis ongi nagu lihtsalt lastele spordi armastuse tekitamine ja lapsele samamoodi hea väljundi andma ja hea kehalise tunnetuse andmine. Ja siis on need mõned üksikud, keda sa kindlasti välja selekteerid, et nendest ma treenin tipsportlased. No just nii on ju, mitte ainult mina, vaid ütleme teised treenerid ka, aga sport on nii suur asi elus, ma veel ükskord räägin, et no meil ei tooda lapse, ei too ükski lapse vanem siia lapse treeni selle jaoks, et temast tuleks olümpiavõitja. Mitte keegi ei too. Meil tuuakse selle jaoks, et ta oleks terve, ta oleks distsiplineeritud, ta oskaks sõna kuulata, ta oskaks oma aega arvestada ja sellised omadused, mis elus pärast on nii vajalikud, oskus üksinda minna väljakule, kui terve saal vaatab su peale, kohtunikud istuvad, see on väga suur oskus pärast elus, et sa oskad nagu üksinda olla rahva ees, et rahvamassi eest, et ma tean, et hästi palju neid omadusi, mis nad omavad läbi spordi, räägimõte sellest, et meil on kakskeelne kool, et nii vene kui eesti keelt omavad mõlemad, sest grupid on segamini. Ja see on ju väga hea tegelikult. Absoluutselt, parim integratsiooni projekt. Ja, et koos pingutavad, koos rõõmustavad, koos nutavad, koos läbiraskused lähevad ja siin nad näevadki, et me ei ole erinevad, me oleme samasugused. Täpselt samasugused, mis sest, et ühel kodus räägitakse vene keel, teisel räägitakse eesti keel. Meil kõik treenerid valdavad mõlemad keeled ja siis ongi see, et me õpetame ilusütamist. Tegelikult ongi see, et ei ole oluline, millisest rahvusest on lähed sa, vaid milles oled inimesena. See on muidugi, et see on kõige tähtsam, aga no, ma ütlen, et mina ka sellega ei tegele, et minu asi õpetada uisutamist ja õpetada kõik võt neid vajalikud oskused elus. Aga kes on nagu rohkem andekam, tasapisi see selgub umbes, no 5-6 aasta pärast, kui sellest ajast, kui nad alustavad, siis on juba näha. Kellel on see rohkem? No mis kuidas? No näha. Nende tulemuste, nende oskuste järgi. Üks treenid ühes gruppis, aga üks õpib no, 10 korda kiiremini kui teise. Teine võibolla üldse õpib. No ei saa. See võibolla temal sobiks teine spordiala, aga no vanemad tihti toovad ja nad edasi ei mõtle selle, et võiks kuhugile üle viia.
Et noh, meeldib ja kõik ja on harjunud käima ja endal meeldib vaatata, tüdrukutel meeldib need kleidid, muusikad kõik ja no aru saadav, sõbrakised tekivad, aga neid, kellel on antud ja siis hakkab tasapisi välja, muidugi me peame kõvasti tagant pushima, sest vanemad, kes ei ole kunagi spordiga tegelenud, nad ei näe seda, nad ei kujuta ette, aga sa näed andekat last ja siis peab vanemad õpetama, kuidas andeka lapsega peab käituma. Kuidas temaga rääkima, kuidas teda aitata, kui ta on väsinud, et mitte lusutada diivanil, vaid no, lähed temaga koos jälle kas või jalutad või teed mingi lisa need harjutused, sest no, nii nagu tavakoolis meil ka on vaja kodused ülesanne teha, sest kõik ainult jäähallis ei tehta, väga palju lapsevanemad ise peaks nendega koos tegema. Ja võt siin tihti peale, et no, mõned vanemad mõtles, mis mõttes, et miks ma ei taha. Ma olen maksnud, las seal kõik treener teeb. Võt ei tule välja. Ma tean seda väga hästi, mida sa räägid, et mul laps lõpetas aasta tagasi. Ma olen poeg, kes on täna väga äge kutt. Võin öelda kohe kutt. Ta on teismeline, ta on samamoodi sama vana kui sinu kõige noorem laps. Mm-hmm. Ma olen ka vanem laps ja ma tean, kui palju oli vaja mulle emana teha selleks, et ta lõpetaks muusikakooli. Kui palju ma iga päev pidin kodus leidma see tund või kaks, et ta harjutaks. Yeah. Ja ta lõpetas kiitusega, nii et ja, ma tänan siin kõiki neid õpetajaid, kes tema erisused teinekord teismeeal vastu pidasid, aga jahetati kera ja nagu sa ütlesid ka, et ja. Ikka andeka lapsed aga on 100% vanem, sest andekaid lapsi on palju, aga nendest vähesed ja. Suudavad teha seda, mis tegelikult anded mm-hmm. nendel on antud. No, see on nagu taimed, kui me neid ei kasta, siis nad ei kasva ja kui head nad ei oleks, siis eemne, et peab kastma, iga päev seda peab tegema, et muud moodi ei saa. Mis on nüüd eemne, mida sina ise enda jaoks naisena pead igapäevaselt kastma? Ma ei tea, kas see hommikune tass kohvi koos allariga või see väike massaaž või väike jalutuskäik, sest no, üks asja on meie töö, mida sa armastad. Sinu töö on muidugi imeline, no, kindlasti on see raskused asju, aga ikkagi teha tööd, mis on kogu su elu kutsumus, kogu su elu, et see on ju, õnnestub tegelikult väga vähestel sportlastel, sest olimpiale jõudud sportlas on palju, aga need, kes suudavad oma elu sellega, sellele pühendada on vähe. Ja loomulikult ka omada sellist imelist perekonda, aga see on töö. Aga mis on sinu naise need seemnekesed, mida sa pead igapäevaselt vaikselt kastma? No, hommikune tuss on ja see on see, mis nagu äratab minus ilmselt mingisugust elumahla, tead, see peaks olema. Külm või soe? Ei, ikka soe ja pigem nagu ütlema talvel isegi päris kuum, aga no ma olen proovinud seda kontrastus ja see on hea, äge, aga no pigem kuum. Ja, ja hommikune kohvi ja tässä kohvi, ma eriti ei ole selline inimene, kes väga palju üldse sööb ja see on vähe, aga hommikune kohv on oluline ja tõepoolest mul on hea, kui me abikaasaga koos joome seda rahulikud, jagame mingid mõtted ja siis nagu hakkabki päev. Ja muidugi see hästi oluline minu on no üldse tervise jaoks, mitte ainult välimuse jaoks, et ma pean oma harjutuste kompleksi ikkagi vähemalt kas vähemalt üle päeva tegema. Ja mis need on? Palun mulle ka, mina tunnen, et ma peas ka iga päev sinne jõudma, aga ma olen selline, see suvi olnud väga laiskus täis naiste rahvas. Palun kirja. Kirjutan kohe üles. Pane ennast kirja. Oota, mis mõttes kirja? No, nagu vastuvõtule. Väga armas, Vili armas nagu selles mõttes. Aga mis on nüüd sinu enda harjutused nagu selles mõttes, mis sa teed? Et ma tean, et Kristina Ojuland rääkis oma sellistest hommikust rituaalidest, et tal meeldib see hommiku kiire jooksukene teha ja ma tean, et Riina Sohotska rääkis oma kolmest põhiharjutusest, mida peab iga naine tegema, et hoida oma nagu keha nagu selles mõttes balansis kõik erinevad nagu teatud lihasgrupid. Mis on nagu sinu siis sellised võibolla, ma ei tea, 2, 3, 4, 5 harjutust, mis on sinu jaoks hästi oluliselt? No ta on, jah, sest ma pean korras hoidma oma selg, näiteks. Ja, kui ma selle lihased ja ei hoia korras, siis selg kukub kokku ja siis on tugevad valud ka igal pool. Et see on lihtsalt nagu, no lihtsalt must. Kui ma seda ei tee regulaarselt, siis mul on siis valud ja siis hakkan kiropraktide juures käima ja siis hakkab otsas peale ja see on palju raskem. Kui lihtsalt pidevad vormis ennast hoida. Ja siis no erinevad harjutused selle võimlemiskummiga, mis no aitavad neid teha. Nad ei ole keerulised, hästi lihtsalt, aga lihtsalt tuleb teha.
Ja see ongi see... Regulaarsus ja distsipliin. Ja, distsipliin ja regulaarsus. Kõige paremini oleks muidugi igapäev, aga no võib-olla isegi ei pea. Üle päev on täitsa okei. Ja jooks ei ole minu jaoks kohustlik, aga võt see jalutamine on minu, ütleme, vaimule on see väga hea asi, sest kui ma pikalt jalutan, siis ma nagu kuidagi nagu sisemised rahunen ja see hingamine ja süda peab pumpama nagu siuksest nagu rahulikus rütmis ja et, no sellised asjad, aga no jalutamisega on tihti peale on see talvel raske, et pikka, mitte külma pärast, külmaga ma olen harjunud, aga mul on hästi pikka tööpäevad ja, no, ja lapsed tulevad ju peale kooli ju trenni. Et meil no, põhitunnid hakkavad kella kahest ja mõnikord kaheksani kestavad, et no, kus sa ikka veel õhtul jalutad. Hommikul üksinde päris jalutamine ka on natuke naljakas ja no, kui Allar on tööl, et siis jäävad need jalutuskäikud pigem nädala vahetuse peale. Aga no võt, ikkagi looduses olemine, see on hästi oluline minu jaoks. Ja võt, see võimlemine. See on sükkane, no iga inimene peab leidma omad asjad, et kellel oleks mida on oluline. Sa oled reisinud hästi paljudes erinevates riikides, nii töötanud, elanud kui ka käinud puhkusreisidele, et mis on need nagu välismal töötamise kogemused sa olnud, et sa rääkisid Norrast, kus oli nagu täiesti selline teistmoodi kool. Mis on nagu need detailid või asjad, mida sa oled ise enda jaoks võtnud, sest kindlasti Eesti on midagi muud kui kuskil mujal teises riigis töötas, sest no, Allar on olnud ka seoses oma töökohustustega ja ka Eestis teemal töötades. No igas riigis on midagi võtta. No esiteks mul väga meeldib kuulata keeled. See on väga huvitav, see on, no ilmselt mul on piisavalt seda musikaalsust ja tahan kõrvaga kuidagi kuuled. Ja no igast reisist tahaks ikkagi no midagigi natuke õppida, et see on hästi põnev ja no iga koht on erinev, see ongi see emotsioonidel järgi me käimegi reisimust, see on millegi muu pärast. Ja ega meie muidugi Allariga reis, meie jaoks on võimalus olla kahekisi oma ette. Et keegi kirjuta, keegi helista, vanematele ei pea mingisugused need kirjad saatma, et täiesti out ja kahekesi oma nagu oma väikses mullis, et seda on vaja teha ja seda ma soovitan kõikidele paaridele, kes arvab, ei, no mis on ikka oma vana meega, mis me igapäev oleme koos, ei, see ei ole see. Võt, kui me oleme igapäev kodus koos, see on üks selline tunne, aga kui me läheme kahekesi, üks kõik kuhu, see on hoopis teine tunne ja see seob ja see, siis ongi see sama lähedus tekib ja avarus ja selline no, teine teise tunnetamine ja siis võib-olla ningisugused mõtted, mida igapäevas elus ei hakka rääkima, siis tulevad välja, siis no, see nagu üksed pühakud tulevad välja. See on hästi oluline, et iga paarikene peab endale lubama no, üks kord aastas, igal juhul kuhugele saama kahekis, aga parem ikkagi mitu korda aastas sellist nagu asja endale lubada. Nii et ka suhet tuleb osata kasta õigesti. Ja ma veel üks kord räägin, ei olnud alati selline tarkus. Tuli aastatega ja kogemustega ja läbi valud, läbi eksimused ja kõik, jah. Sa rääkisid, et see kogemus on toonud läbi valu ja läbi eksimuste. See on olnud võib-olla sinu jaoks võib-olla selline raske hetk, kus sa oled mõelnud, et ei tea, kuidas edasi. Ja mis on aidanud sul naisena sellest nagu üle saada? No on muidugi olnud ja peab tunnistama mitte ükskord, sest no, palju ja, jaa, no, sest elu on ju tõusude ja mägedega, meil ja, ei ole kord ja, üles ja kord alla, siis on kõik. Ja. Iga kord ikkagi mõtled ja vaatad endas hästi sügavalt, mis on siin jooks kõige olulisem. Kas, ja selle järgi nagu juba otsused võtta. Mina hästi usaldan oma sisemist häält. Hästi usaldan. Et, mõtlen, see on ainuke mida ma usaldan 100%, et ta ei ole kunagi ta mulle valetanud, et ta ma kuulen oma süda. Ja süda aitab teha õiged otsused, õiged järgmist sammud ja ma olen tänulik oma sisemisele, ütleme, vaistule. Et õnneks see mul on olemas. Ja. Kuhu edasi?
edasi, mõtku edasi. Ja kuhu? Elu, aga ma ei tea, elu pakub, see ongi põnev ja ma ei taha teada, mis seal ees on. Ma ei taha, see peab olema siiklus. Elu on siiklus, elu on avastus, elu on adventure nagu ikka, et me ei tea, mis järgmine päev pakub. Loodan, et midagi pahat, arvestades sellega, mis maailmas praegu hullumeelsus toimub, et loodame, et kuidagi mingil määral see läheb üle ja inimesed rahunevad maha ja hakkavad lihtsalt asjad naudima päikest ja rohelist muru ja üldsed linnukesed laulavad. Et, ja ei ole vaja nii palju rikas olla, ei ole vaja nii palju omada ja lihtsalt see elu on nii ilus. Aga kuidagi inimest on unustanud seda ja selline ahnus elus ja on viinud hullumeelsuse, nii et ma ei tea, mis peab, millised nagu vitamiinid inimestel on vaja anda, et nad hakkaks lihtsalt elu naudima. Mis on need sinu jaoks, need hetked, mida sa tead, et sa ei taha kunagi nendest loobuda, sa ütlesid see, sinu roosid sinu aias? Roosid, jah. Roosid on hästi oluline asi, et see on minu vanemalt pärit ja ta kuidagi sisestas, et selles on midagi ja mingi nagu hing nendest roosides ja ma tihti peale, kui vaatan need, just mõtlen vanemale tema sõnadele, tema õpetustele. Mis olid tema sõnad? Ta on väga palju rääkinud. Ta on ametis arhitekt ja väga huvitav lugu tal oli, et ta tegelikult alguses ta õppis majandus ja töötas, no seal ta kohtus oma abikaasega, nad koos elasid ja töötasid väga palju välismal, väliskaubandusega seotud nagu välisministeriumis. Ja aga tal oli juba kaks tütart juba ja ta oli 34 aastane, kui ta ütles, et ei, see ei ole see, mida ma tahan elus teha. Ja ta läks ülikooli ja ta õpiks arhitektiks. Ja, et see on väga suur ja julge samm ja ta on üldse oli selline hästi tugev naiste rahvas ja matroon selline meie pere. Ja kuidas ta rääkis sellest kunstist, kultuurist ja arhitektuurist ja õpetas meid joonistama. No, mul on kaks vende veel ka. Et see olid nagu sellised sellest asjad, mida ma siia maani ja nagu kuidagi ihuga meenutan ja mäletan ja meenutan ja võt, see on nii hea tunne kohe ja väga paljuta sellist nagu noh, konkreetselt raske öelda, aga see on kuidagi sisse jäänud ja annud oma minu elule siukse, no värve ja sügavam sisu ja tugevama vundamenti, et ma kohe nagu tundsin, et ma kahe jalaga maas olen ja elu võib olla huvitav ja ta õpetas, kuidas toitud teha, kuidas õmmelda, kuidas kududa, kuidas roosi kasvatada ja oma eeskujuga näites, kuidas nagu perega elada, et see on kahju, et ta suri ikkagi suhteliselt vara, ma olin 15 aastat, aga jälle ta suri niimoodi, et ma esimest korda pidin võistlema nii, et televiisoris mind näidati ja ta jäi vaatama ja niimoodi laua tagant surik. Ja. Et see kuidagi, ma ei tea, võibolla tema hing läks mulle üle, et mul on väga palju vanemast. See on väga huvitav. Minu unistus ka oli kunagi arhitektiks saada. Aga no see aeg ma olen juba maha maganud. Ma arvan, sa oled arhitekt, aga natukene võibolla mitte päris majadel, aga uisukoolil. No oma majas ma olen täielik arhitekt, mida ma ei ole seal ainult teinud. Et see on minu ka lapsuke, mida ma kogu aeg ehitan ümber, värvin ümber, tõstan ümber ja kogu aeg arendan ja see on ka selline armas lapsuke ja aed ka, et see on ikkagi no, minu unistused sinna ka lähevad oma väike maailm. Anna, sa oled jaganud nii palju ilusid hetki siin ja need sõna, mida sa vanemad kohta rääkisid, et nendes roosides elab edasi tema hing ja ta nägi ära selle hetke, mis oli sinu jaoks kõige tähtsam, see, mille nimel sina olid tegelikult pingutanud. Ja võibolla, nagu sa ütlesid, läks vanema hing sinu sisse selleks, et sa jõuaksid sinna, mis oli sinu veel suurem unistus. Jah, võimalikult küll. Aitäh, Anna, et sa tulid siia. Aitäh, kallis Anna, ma pean ütlema, sest ma olen endal pisarad silmis sellest hetkest, kui sa rääkisid oma vanemast, et see oli nii on, jah. Ja. Et aitäh, et sa tulid siia veel kord ja jagasid kõiki neid hetki ja kindlasti need küsimused on juba teistmoodi, kui siiani on sinule esitatud. Tänud kutsumast.
Oli tore siin olla. Ja aitäh teile kõik kuulajad, et olite selle tunnikese meiega. Ma loodan, et te saite midagi väga ilusat ja midagi armast ja südamliku meie argipäeva, sest meie argipäevad ei ole tihti peale nii ilusad ja kerad nagu oli olnud see meie tänane vestlus. See on olnud palju südamlikust. Aitäh sulle veel kord, Anna. Kõik kuulajad, me oleme ikka ja jälle on uus saade eetris meil iga reede. Ja kuulatav on saada ikkagi Delfi Tasku keskkonnas, Spotify's ja SoundCloudis. Kohtume teiega juba nädala pärast. Saates on siis uus külaline ja uued teemad, aga see kord kaunis suve jätku veel teile kõigile. Kõike head. Ja päikest kõigile. Väga õige. Päikest ja kaunis suve nautimist. Nägemist. Nägemist.